Natur, welkom. Bon bini serka nos riba bo página Entrevista. Ku un bes mas ta bai tin otro programa sumamente interesante pa bo. Meneer a anunsiá algun ratu pasá i algun dia pasá kaba, awe nos ta kuminsá ku un serie di programa nobo kontra di maltrato di hende muhé. Nos tin papia hopi kos riba violensha di hende muhé. E programa ta biba di nòmber Shelter Domestic Violence. Huntu ku mi awe tin Dairon Wisken i tambe Nasha Desbarida. Anto djis ku nos ta bai tin otro invitado mas ku posiblemente lo por join nos awe nochi i atardi aya na Kòrsou. Shanan tur wèlkòm, bon bini boso nan mesa ku nos. Nan mi kuminsá promé ku ladies first. Anto promé bia ku Nasha ta huntu ku nos riba e plataforma aki. Nos ta huntu riba otro plataforma pero esaki ta promé bes. Nasha kon ta bai? Wèlkòm. Danki, danki. Kon ta tipografia ei? Tur kos ta bon? Bon Hopi nochi. bon. Anto na tur bo Facebook videntenan. Anto Dairon, mi ta mira bo tambe t'ei. Bon nochi. Tur kos ta bon? Nos ei, Nasha. Kon ta? Tambe, na promé lugá, masha, masha danki mes pa duna nos airtime den bosan, riba bosan plataforma. Entrevista ku nos ta hopi gradisí pasobra awe nos ta estrená e proyekto Shelter Domestic Violence serka bosnan. Dus, hopi great. Masha danki mes. Un placer. Dai, kon ta? Nos de, Gabi, nos de, nos de. Kon ta, Ivan? Hopi bon. Kòrda kuida. Sigur, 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 sigur. Ke tu bai kuidando inmensamente. Bai riba e tópiko, mi sora Nasha. Kon bini un programa ku ya di e e e karakterístika aki? Un programa ku bo ta bisa e e un hende ta bai kuminsá fásil kuné. Splika nos un tiki. Wèl, bo sa, Gravier, a tuma algun tempu pa mi pensa, reflekshoná, si lo mi kier a tuma e proyekto aki riba mi òf riba nos, ban bisa, pasobra ora ki ta ami, KSD, pero nos tin, por ehèmpel, Caritas, nos tin Kooiman NV ta partner tambe den e plataforma, nos tin Paradise FM, anto Fundashon Aliansa. Ke men nos ta sinku awor aki, anto mi ta magina mi ku nos a kaba di kuminsá lo lo bin mas organisashonnan grandi aserka. E topiko aki no ta un topiko sexy, manera nan ta bisa, un ta un topiko ku un ta voedselpakket ku bo ta bai kumpra, paketá, anto entregá. E no ta asina, e no ta, of laga mi bisa asina, e ta e ta un mesun bunita proyekto, podisé mes sigur mes of mas importante of mesun importante, pero ta difísil pa bo start e op. Ta bo ta difísil pasobra ku na Kòrsou, na Hulanda tampoko trouwens, nos no ta papia hopi over di e problemátiko aki. Podisé ke ta pasa of no ta pasa serka bo of den bo Ban bisa bo entorno, bo no ta papia masha fácil riba dje. Mi mes sa di amigunan, amiganan i amigunan ku a pasa den esaki, ku ta ora ku despues di hopi aña di amistat esaki a bin dilanti, ki mi no ta kos ku nan ta papia over di dje. Pero manera bo sa, Kòrsou Solidario tabata e inisiadó di e proyekto pa Voedselbank. Anto nos a kuminsá esei den, laga mi wak, mart, ora ku Covid diesnuebe a kuminsá. Na Kòrsou tambe mesora nos a pensa, no, mester bin ku un plataforma, nos mester wak kon nos por yuda. Anto finalmente, manera tur hende sa, e tres lunanan ku Samenwerkende Hulporganisaties Curaçao a hiba e proyekto aki tabata finalmente super eksitoso. Nos a parti mas ku 20.000 pakete di kuminda, sènnan ku a wòrdu rekoudá mas di dos mion sin konta e donashon di Jandino Asporaat aden. Ke men di e tabata eksitoso. Anto Durante di e plataforma ei, Ya m'a bini en kontakto kaba ku organisashonnan manera Aliansa, Caritas, keseinan. Anto nos a papia ku podise lo ta bon pa wak si nos por kuminsá eigenlijk un sorto di bewustwording kampaña, un kampaña di konsientisashon pa yuda konsientisá nos hendenan tantu na Kòrsou komo na Hulanda di e problema aki. Anto finalmente a resultá ku Den e plan nashonal ku Kòrsou a traha segun mi den 2017 huntu ku e NGOsnan ku ta eksperto riba e tereno aki a bini lanti ku mester di mas shelter. Anto durante di e uitbraak, e momento ku covid a kuminsá, nos por a mira en todo kaso e organisashonnan ku ta bezig ku e problemátiko aki ku esaki tambe a krese, kimen no solamente pakete di kuminda a bira a bira mester a traha pakete di kuminda pa hende haña kuminda, pero tambe e violensia doméstiko a subi. Anto ku konsekuensia ku no tabata tin sufisiente shelter, opvanghuis, laga mi bisa asina safe house, manera nos ta yam'é tambe, pa akapará tur e víktimanan. Anto ora a bin e idea pa lanta un stichting nobo ku eigenlijk ta bai pa ta bai yuda e víktimanan. Anto banda dje stichting lo bin un inloopcentrum tambe ku ta eigenlijk pa tur sorto di víktima, asina ta ku no ta solamente víktima di violensianan doméstiko pero tur hendenan ku mester di ayudo mental pa kualke kos, trauma ku nan tin òf algu ku nan a pasa den. Pero manera nos bisa nos a nos a cuminsa conoce otro den e temporada ey, anto ora nos a bisa ok, ta bay bin un fundacion nobo, nan ta bay traha riba un shelter, anto e ora ey laga nos uni forsa, wak cu nos por yuda nan pasobra manera bo san sa hopi di e fundacionnan na Corsou awor aki no ta hañando subsidio pa e tipo di trabounan aki cu nan ta haci cu ta hopi hopi mas cu necesario eigenlijk. Ke men di nos a pensa ku laga nos uni forsa ku nan, uni forsa ku e kompanianan privá tambe manera Kooiman, un Paradise FM, etcetera. Anto nos ta yama bon bini tambe na otronan ku ke join nos pasobra e problemátiko aki ta asina grandi ku a yega momentu pa nos realmente uni forsa pa traha riba dje. Ja, ja. Awor mi tin ku mi na enkontrá bo asina aki no. Ora ku nos papia di e proyekto aki, pa menshoná por ehèmpel algun kos, no tin por ehèmpel un Capriles Kliniek ku ta den e área aki kaba òf mi ta rob'é asinanan? No, Capriles Kliniek no ta pa pa opvang di hende muhé ku nan yunan òf hende hòmber ku nan yunan. Pasobra nos papia di violensia doméstiko naturalmente nos mester mester lubidá ku hende hòmber tambe ta pasa den sierto kos. Ya nos ta enfoká riba e hende muhé, Pero hende homber tambe sa pasa den nan kosnan. Ke men di mi ta kere ku Capriles Clinic ta mas pa hendenan ku tin otro tipo di problemanan mental ku ta e problemanan di violensia doméstiko. Ok, si ta hopi bon pa nos sa pa nos nos hendenan por sluit ai tambe ku ta nifiká ku no tin e ayudo aki konkretamente awor aki na Kòrsou. Dairon! Mi tin un di Raul un ratu, mi ta laga bo ku Dairon un ratu bon. Ok, bon. Um, Wiesken, kon bin abo den un proyecto asina bunita? Ki ki esaki ta bisa bo? Bo sa, ah, Gabi, basta un par di aña kaba, nos ta, ami mes personal ta bezig ku e, e kos aki, paso bo ta mir'é ta kresiendo, bo ta mir'é tambe ke el a bira, el a bira manera normal kaba ku si nos no por, si nos no por diskutí, mi tin ku usa violensia. Pero ki ta pasa ku nos, ora mi bisa nos, mi ta, ya, mi ta referí nos yu Kòrsou, ki, ki ta pasa ku nos? Hopi kos ku pasa den nos kas, ta keda den kas. Nos no ta, nos no ta papia pafó òf nos no ta buska yudansa òf hasi algu. Hopi kos ku pasa den kas ta keda den kas. Anto ki ta pasa si un algu pasa den kas, anto bo no parele, semper e lo keda pasa tras di porta of bentana of muraya y dan te keda pasa. Anto, ja, mi mes, mi mes ainda ku a, a maak mij violencia doméstico na kas. Mi mes ainda ku maak mij a mira violencia doméstico rond di mi y mi tambe mira kon ki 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 direkshon e kos ta bai. E ta e ta e ta alarmante, e ta alarmante. Manera Nasha bisa hoy, for di tempu ku pandemia a bia den, Covid-19, hopi hende mester a keda paden. I ya, si bo ta paden ku otro anto tin kosnan ku no a wòrdu papiá òf tin kosnan bou nivel di awa ku no a bia riba. Dor ku tur hende ta paden, Bon tin un kaminda bai Iritashon ta kuminsá si tin un un di e bandanan ta mas fuerte ke otro, e ta overrule e otro. Anto e kos a eksplotá ègt mundialmente, el a eksplotá kua violensia doméstiko. Pero ya, nos por wak mundu, pero nos tin ku wak, nos tin ku wak nos hendenan tambe. Na, na Kòrsou nos sa ku ya, Kòrsou ta chikitu, tur hende konosé otro, e pida di bèrgwensa sali bisa òf e pida macho òf e pida hembra ku nos tin, ya, tur tur e pida pida kosnan ta forma e e fórmula peligroso pa e kos aki. Anto mester mester di di atenshon p'e. Sí, korekto. E mester atenshon sigur sigur pasobra en bèrdat e pida bo ta bisa ei, e macho ei ta pone ku bibia nos no ta nos no ta sali i bisa lokual ku nos ta nos ta eksperenshá òf lokual ku nos ta skucha, lokual ku nos sa di dje, nos ta tene pa nos, anto esei ta pone ku nos no ta dal e pasonan. Nasha, bo ta ei bèk? Mi ta ei bèk, sí, sí, sí. Ma e Raul, anto e tabatin un problema bèrdat ku internet, ku computer, keseinan, pero e ta subiendo. Ok, sí. Nos nos ta bai tin Raul tambe. Yo. Lokual ku mi a tende awor i ku Dairon ta bisando ta asina tambe bèrdat, ta ku ora e hendenan a haña nan, mi no sa wak, ta meskos ku e problema di kuminda. Nos tur sa ku un ta pasobra ta ora ki ta Covid 19 tin problema di hende ku ta drumi sin kome na Kòrsou. Esaki ta pasa, a pasa tambe promé ku Covid. Pero e ta manera kos ku Covid tòg a trese algun problemátikonan grandi ku nos komunidat tin, ta pasando den dje hopi tempu kaba, el a trese nan e tur e problemanan aki dilanti. Anto Bèrdat, kuminda ta unu, pero violensia doméstiko sigur tambe ta unu. Mi ta kere e tin di aber ku e lockdown, e por tin di aber ku toke de keda tambe, ku hendenan ta yega kas un tiki mas trempan, hendenan ta mas riba otro, nèrvio ta subi, un tin trabou, un tin kuminda. Ke men di, mi ta kere si ku Covid lo a hunga un ròl, mi por maginá mi sí, pero mi ta kere ku no ta e úniko motibu ku nos tin e problema aki. E problema aki ta algu ku ta den nos kultura, den nos, mi sa, e ta, e ta, nos ta anda otro ku otro. Mi ta kere ku, mi ta eksperto riba e tereno di violensia doméstiko, pasobra, ya, Manera bosan sa nos, ami, Dairon, nos ta yudando eigenlijk tambe for di kurason, no? Pasobra ku bo ta mira ku tin un problema serio, anto bo ta pensa ku mester bin un solushon pa e problema ei. Pero mi ta kere si ku nos mester di un forma òf otro kambia nos forma di ta, nos nos mentalidat, nos forma di pensa, nos forma di biba. Nos ta hendenan ku ta rabia lihé, nos ta emoshoná masha fásil, nos ta kla pa Caminda cu eigenlijk no tin mester. Dus, hey, mi ta mira cu Raúl a subi. Sí. Raúl, bon nochi. Bon tardi. Bon tardi, bon tardi, se Bon tardi, se que voy. Sí, sí, sí. Bon tardi, kwa bai tur hende? Bon, No sé, bon, bon tardi, welkom. Raúl. Ta tin un par di problema técnico, pero nos tin. Sigur, Masha sigur. danki. Bon bini. Danki, danki. Nasha tal bai, bo tabata splika algu? Sí, ke mi ta kere ku e henter e idea ta tambe kambia nos forma di ta. Siña nos yunan fo'i chikitu pa nan kon nan tin ku kon nos ta biba ku otro, kon nos ta trata ku otro. Bo sa, mi ta mira por ehèmpel fransesnan, mi ta duna bo un ehèmpel, ora hende nan lanta Mahinta, mama ku yu, nan ta duna otro un sunchi na kara. Kon bai, mi yu? Bo ta bon? Promé ku bai drumi, un sunchi na kara atrobe. Ke men e kariño, e amor, e brasamentu, e e e echo ku bo ta bo ta tene otro su man. Bo sa, e kos ei asina serka nos ta siña, nos ta lanta na Kòrsou tòg un tiki mas afstandelijk. Bo tin miedu di kue un hende bras'é bo ruman hòmber, Ey, bin aki, bin tene mi brasa mi. Kaminda mi ta mir'é, seke fransesnan. Mi ta duna un ehèmpel, no? Bo ta mira ku ruman ku ruman ta brasa otro, nan ta sinta kombersá. Anto esei falta tòg serka nos, mi ta haña. Mi ta haña e parti di mustra kariño, mustra atenshon físikamente tambe. No solamente tòchi un hende pasobra bo ta tòchi, pero realmente sinti falta serka nos sigur. Anto mi ta kere esaki nos mester kuminsá ku nos muchanan eigenlijk fe baby, fe baby bo mester siña ta hende grandi ta duna mucha ehèmpel. Ke men lokual ku bo sembra bo ta kosechá despues tambe. Sigur sigur. Raul, di bo banda, kon bini nos por konta ku bo den un proyekto asina bunita? Kon bini mi a kuminsá den e proyekto aki? Si, kon bini por konta ku bo sosten tambe pa e proyekto aki? Bon, mi tin basta aña ku mi ta trahando ku Fundashon Bos Hubentut. Mi tabata komandant di Brigada di Seguridat i Formashon, anto mi tabata yuda tambe den e proyekto di Kibrando e Gritonan Silensioso. Anto mi ta un trainer, un trainer den arte marcial, zelfverdediging, den formacion di karakter, bootcamp training, tur e kosnan. Anto den kuadro di e skillsnan ei, mi ta yudando awor aki mas tantu den e proyekto aki di Love and Protect Yourself pa empoderá hende muhénan i ku ta pasa den abuso doméstiko i tambe muchanan ku ta pasa den abuso seksual. Ya, ya, mi a komprendé, mi a komprendé. Um, sí. Tal bai, Nasha. Sí, no, mi kier a pasobra Raul, bo a konta mi tokante di um, e proyekto ku bosnan tabata tin ku e hendenan, um, e señora di Inglatera, ku hendenan ku a bini di Afrika, di um, Zuid-Afrika pa yuda tambe. Bo por konta algu mas di e proyekto aki? Ta hopi interesante. Sí, um, algun aña pasá um, m'a topa un señora ku yama Debbie Steven uh, di Engeland riba YouTube. Anto e ta duna um, lèsnan di zelfverdediging, e ta bai hopi kaminda, bai duna lèsnan di zelfverdediging uh, pa muchanan por defendé nan mes kontra di abusadornan seksual. Anto tambe e tin un proyekto pa mucha hòmber pa siña mucha hòmbernan kon tin ku ga òm ku hende muhé, ku mucha muhénan. Anto e promé bia ku el a bini, Kòrsou mi a tuma kontakto kuné, nos a regel huntu ku Bos Hubentut pa e bin Kòrsou. Anto e promé bia nos a hasi e training pa diferente skol, na total 1800 mucha muhé a haña training di zelfverdediging serka dje, serka nos eigenlijk, paso el a bini el a sertifiká algun hende pa por duna e lès. Anto e di dos bia e siguiente aña el a bini e ora nos a bolbe duna lès na otro muchanan, otro skolnan, anto tambe nos pa promé bia e ora nos a hasi e training di empathy, kon ta trata hende muhé pa mucha hòmber. Anto e tabata un éksito rotundo. Hopi bon. Mi ta kere ku e ròl ku abo tin mas ku tur kos ta e ròl di empoderá e hendenan aki, e víktimanan, pa hasi nan mas fuerte mentalmente i físikamente, no? Pasobra e parti bèrdat ku un hende muhé ta sinti ku bo no ta asina ku bo bo por defendé bo mes físikamente tambe, por ta hopi importante pa si bo fuerte akinanan, pero e parti mental tambe mi ta kere ta fuerte. Mi ta kere Korekto, tur dos. pasobra e mayoria hende muhé òf mayoria víktima no ta e e manera nan konosé e abusador e violensha ta kuminsá. E violensha ta kuminsá despues di un tempu ku e hende muhé a kustumbrá un tiki, anto e e abusador ta kondishoná e víktima mentalmente pa kon ta bisa baha su self esteem, hasié dependiente di e abusador, anto e ta bai di un forma hopi subtil, ke men di onbewust pa e hende muhé, anto despues di un temporada, no no dianan ni simannan, pero despues di un temporada un tiki mas largu, ora e violencia pasa, e abusador rabia ku e violencia pasa, e hende muhé ta sinti malu, e ta yora, kos así, pero dor di miedu, anto dor di dependencia e no ta durf di tuma accion, e no ta durf di bai polis, e no ta durf di kue su kosnan bai laga e abusador, dor ku e ta kondishoná mentalmente pa aseptá e abuso dor di, sea dor di miedu òf dor di dependensia òf whatever. Anto nos ta purba kontrarestá e e e kon ta bisa e dominio mental ku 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 e abusador ta ehersé riba e víktima dor di empowering, ke men di tur kos kontrali di lokual e abusador ta hasi, laga e e hende muhé ta konsiente di su balor, di ken e ta, di kuantu kos e por, anto ku e. e no meresé di wòrdu tratá asina, e meresé hopi mas mihó, anto pa kita e victim mentality totalmente. Esei nos ta purba hasi. Ya, ya. Pa pa splika wei di di e proseso, no? Nos por a bisa un tiki mas kon e proseso aki ta kana, pasobra manera bo bisa no ta manera hende konosé e abusador ei, enton despues e e ta tuma lugá mesora, pero e proseso ei, paso un hende por pensa ok, ta un proseso di dos dia, un proseso di kuater dia, un proseso di dos siman, di kuater aña, kon e ta? Bo, wak, e ta varia di mes di hende pa hende, pero e tin un, e tin un liña, e tin un struktura. Laga nos bisa, un hende hòmber a konosé un hende muhé, no? E hende muhé ei a yele, el a hala su atenshon, el a yele leuk pasobra e hende hòmber ta ta charmant, e tin bon manera, e tin style, e ta trata bon, e ta papia bon. Anto e ora ei nan ta bira Nan a krea un amistat. De de amistat ei, durante di amistat ei na komienso tur kos ta bai zuiver, tur kos ta bai bon. E ta trata masha bon mes, e ta hasi tur kos ku e hende muhé ke eigenlijk, ta verwacht. Anto e kos ei ta go on pa laga nos bisa un par di luna, e ta bai dje bon ei ku e hende muhé ta pensa ku e no esaki ta e gai, esaki ta ta e e Príncipe Azul ka yega. Anto por ta nan bai biba huntu, por ta nan ta kasa. Anto despues di kasamentu òf ku nan bai biba huntu, ku e hende muhé òf e hende hòmber ta ta sigur di a logra dominá e hende muhé mentalmente, pasobra durante di e tratamentu bon e tin sierto red flags, tin sierto banderanan kòrá. ku ta presentá. Awor, hopi hende muhé no ta para ketu na e red flags. Nan ta pensa anto, ya, nan ta pasa mas, anto nan ta sigui bai ku e relashon. Anto, despues di un temporada un tiki largu ku e hende muhé hasi un kos ku e hende hòmber no gusta, e ora e hende hòmber ta bai reakshoná verbalmente te hasta físicamente violento, no? Anto e ta e cosnan ta cuminsa na cosnan simpel manera mi no ke bo bisti, mi no ke bo usa e color di lipstick ei, mi no ke bo drecha bo cabei asina, mi no ke bo bisti e paña ei, mi no ke bo anda cu e amiga di bo ei, e ta mal influencia pa bo. Cosnan asina ku ta yega na un dominio total, anto na momento ku e hende muhé faya ku un dje òrdunan ei, e ora ei e violensia ta kuminsá. Anto na e momento ei e hende su self esteem lo ta dje abou ei ku e no ta durf di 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 kon ta bisa tuma tuma stapnan kontra di e abusador. Bon, anto bo a papia ora di red flags. Red flags ta kosnan ku e hòmber ta hasi ku por duna bo un señal manera ey bo tin bo tin ku tene kuenta ku e kos ey manera bo sta anda bon bon anto kiko ta chikitu ta pasa anto el a bira koba bo mama papia un palabra malu un ratu el a el a reakshoná violento verbalmente despues el a bisa bo sòri. Anto boso a sigui ki relashon. Despues di un temporada e ta ke rabia, e ta bira violento verbalmente atrobe, anto e ta hinsa man, no, bijvoorbeeld. El a hinsa man, e ta dal bo. El a hinsa man of e ta bisa bo, homber, mi tin gana di dal bo awor aki. Esei ta, sorry, red flags tambe. Bo tin ku tene kuenta ku nan. Anto hopi hende muhé ta mak mi e red flags nan. Anto ya nan ta nan no ta worry ku nan. Nan ta ripará nan si pero nan ta bisa ay bo ke kens nan ta sigui bai ku e relashon. No no ta solamente kon e e abusador ta trata e e hende muhé ku ta bira ku a bira òf ta bai bira víktima ta kon e ta trata otro hende tambe. Kon e ta trata su amistadnan, kon e ta trata su famia, ke ta trata, si e ta trata su ruman muhé sin rèspèt, e ta bai trata bo tambe sin rèspèt. Si e ta trata su mama sin rèspèt, e ta bai trata bo tambe sin rèspèt. Bon, si e ta dal hende, E tin hopi chèns di dal bo tambe. Kende tur e kos bo tin ku tene kuenta kuné pa bo evaluá ta ki tipo di hende ta, pa bo disidí si bo ta bai den den relashon ei si òf nò. Ya, Raúl, awai mi ta mi ta entende bo papia, bo tin tur rason, pero mi ta kere nos tur kuater ta di akuerdo ku violashon doméstiko no ta di hende muhé of hende hòmber na hende muhé so, pero hende muhé na hende hòmber tambe. E ta klopt? E ta klopt, e ta klopt. E no ta pasa dje tantu e manera di hende hòmber pa ku hende muhé, pero e ta pasa si. E ta pasa. Solamente ku bo no ta tende di dje dje tantu ei, anto kon ku bai bin e hende hòmber Normalmente mayoria di hende homber por wanta e slanan, anto nan ta bira bai pa no hasi algo bek. Bo? Pero e ta pasa, anto ku tampoco no ta bon. Tampoco no ta bon, pasobra ta e hende homber tin ku respetá e hende muhé, anto e hende muhé tin ku respetá e hende homber. Na momento ku relashon no ta bai mas, bo tin ku separá, pero no mester tin violensha. Pero e ta pasa hopi di di hende muhé pa hende homber. Anto tin hende homber ta duna keho pasobra e violencia ta bira dje intensief ku e ta bira huzamento di kos pa dal pasobra e ora hende muhé dal ku man ku pia e hende homber ta sinti manera e hende muhé E ta kohe un arma bin kuné. E ta dal ku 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 keme kos e toaster of e ta dal ku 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 hende strika ku kos nei anto e ora ei Bo tin ku tuma un desishon. Pero e e e e maltrato di hende hòmber pa ku hende muhé ta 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 masha masha ta hopi mas tantu. E verhouding ta hopi mas grandi di hende hòmbernan ku ta ku ta maltratá hende muhé. Anto no den relashon so. Gewoon gewoon. Esei ta mi siguiente pregunta pa pa hopi bia nos a tende violensia doméstiko. Pero sen ke mendi no ta ta den relashon so entre muhé ku hòmber, pero e por ta entre mama ku yu òf tata ku yu òf yu kontra su mayornan. Korekto, ruman ku ruman, klasgenoot ku klasgenoot, den e mundu di spòrt, den es mundu di spòrt e ta pasa masha tantu mes. Ke mendi e ta pasa den tur tur kaminda, den tur gremio, Te ben di kasnan, famianan marginá, pero famianan di high society tambe. Ke ta pasa tur kaminda. Anto tin dje kamindanan ke ta wòrdu skondí mas mihó, pero e ta pasa si. Bon, anto nos ta haña nos ku tur hende di tur gremio ku ta bin buska yudansa. Kon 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 alarmante e situashon ta na Kòrsou? Si mi bisa bo si bin Si tin dies, si tin dies pareha, di dies pareha nai kuantu bo ta kere ta pasando den violensia doméstiko na Kòrsou? Um, mi ta kere ta 50-50, esei ta mi opinion. Esei ta lokual ami ta bisa. E no a wòrdu midí uh, ainda, pero a base di e meldingnan ku nos ta haña, um, personalmente mi por saka afó ku ta sea 50-50 of mas, pasobra e ta e ta un kos um, ya, engendrá den nos kultura aparentemente ku hende hòmber tin mag hasi lokual nan ke, hende hòmber tin mag dal, anto hende hòmber asta tin situashonnan, kasonan kaminda hende hòmber a mata, anto tin diferente hende a komprondé pa e hende hòmber, anto a hustifiká pakiko e hende hòmber a mata. No, ke men di e ta e ta un kos hopi serio. E ta hasta hende muhé ta kulpa hende muhé. Um, pa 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 ku ta bo ta bo mes falta ku bo haña ku bo haña sla. Bo mester bisa e hòmber e kos ei. Bo tin ku respetá e hòmber. Bo tin ku hasi lokual e hòmber ke. Dus eigenlijk, Kla bo tin ku tiki respetá e tiki, hòmber. tiki tiki ta birando normal. Ke ta hopi hopi alarmante. E ta alarmante pa basta tempu kaba. Pa basta tempu kaba. Awor aki, dor di tur e e e akshonnan di konsientisashon ku entre otro nos ta hasi, hopi hende muhé a sali dilanti, hopi hende muhé a sali duna denunsia, pero tin hopi ku ta keda skondí. Kende tin masha tantu kaso mes alarmante, spantoso ku bo ta keda boka abrí ku ta pasa riba e isla chikitu aki na Kòrsou. Awor, cosa Kon ki nos, interesante kon nos pasá. yuda e grupo ei? Oh, sorry, sorry, Gabriel. Sorry. No, no, da, kon nos a visto pregunta primero. Kon nos a yuda e grupo ei? Kon nos a yuda e grupo ei? Ki tools nos tin pa yuda e gruponan? Anto, e mesun pregunta eigenlijk ta bai na Nasha. So, ei e kos ta sinta awor, nos ta bin ku tools pa yuda nan, pero kon nos por bai dun'é un bon forma awor aki? Bon, lokual nos ta hasiendo kaba den manera nos por, dor di haña traha ku e tur e partnernan ke men di traha ku polis, traha ku dosentenan di enseñansa, tur instansha ku ku ke yuda, ku por yuda, traha huntu ku nan pa hasi Kòrsou mas konsiente di kiko ta pasando, no. Anto kon nos ta hasi el ku sèn. Sèn mester. Bo, lamentablemente, financieramente, si bo no tin e modanan, e ta bira mas moeilijk. Pero si bo tin e recursonan financiero, bo por yega na mas tantu hende di mes, bo por hasi campañanan di concientisacion ku ta bai a traves di media, anto bo ta yega, bo ta logra bo meta hopi mas liye, anto hopi mas bo bo accionnan ta bira hopi mas efectief, no? Pero ya, asina concientisa hende, concientisa hendenan. Esaki mi ke sa, ora nos mira un hende, un hende ku ta ku ta pasa den maltrato domestico, sigur hopi bes e tin un patronchi ku ku bo ta mira den hende su bida. Nos por reconoce kiko un hende mester kambia òf no aseptá for di nan mucha anto pa despues e no yega na e e fase aki? Sa kua di bosan ta pensa den direkshon ei? Mi no sa si mi a komprendé bo pregunta bon, pero ku mi a komprendé tur hende, tur e abusadornan tin un liña den nan bida ku ta ku ta en komun ku otro. Korekto. E abusador ei e tin e tin e tin un kos, na mi bisa den su edukashon ka bai robes, den su forma ku a lant'é ka bai robes, anto esei ta bin uit su mes mañan ku Dios kere mas grandi. Tin un kos ku nos por kuminsá kambia for djinanan? Bon, pa e no pasa, pa e no pasa den e kosnan chikitu ku ta bai dañ'el, ya ta konsientisashon atrobe. Edukashon, pero e ta hopi moeilijk pasobra si e mayor, un di e mayornan, laga nos bisa e tata den e kaso aki òf un tio, abusá di dje mes, no, pa un temporada, sea físikamente ku violensha ku sla òf seksualmente, el a pasa dor di e temporada ei. Anto si e pasa den e temporada di sero pa shete añ, ta mas pió ainda, pasobra e ora e ta bira hopi, hopi, hopi ferfelu mes pa bo por yuda e hende aki, pasobra entre sero pa shete añ bo identidat ta wòrdu formá. Anto si bo tin e trauma durante di e tempu ei, bo identidat ta wòrdu formá ku, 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 kon ta bisa, ku herida. Anto e heridanan ei, e slanan ei ta bira hopi mas moeilijk pa yuda e hende kura di nan. Pero si e si e mucha pasa den e abusonan na chikitu, probablemente si e no haña yudansa, probablemente e mes ta bai bira un hende ku ta abusá di otro hende. Esei ta ta un, tin ke bisa un feit pero el a wòrdu pruebá. El a wòrdu probá ku hendenan ku pasa den abusu ta bira abusador despues si nan no haña e yudansa adekuá. Mi ta kere meskos ta konta, mi ta kere meskos ta konta tambe pa e hende muhénan ku òf podisé mucha hòmbernan tambe ku ta biba den un kas kaminda ku tin violensia doméstiko fuerte, nan ta mir'é podisé e mama mir'é seka e wela, e wela a mir'é e despues e yu ta mira seka e yu muhé ta mira seka e mama, anto e kos ta manera normal pasobra bo ta mira ku di ban bisa generashon di wela te na generashon di nietu Òf esta bisanietu, so pibia tin famianan ta biba den mesun kas huntu òf riba mesun tereno, ke men tur hende sa kiko ta pasando eigenlijk. Anto bo a nase, krese mirando e violensia ei komo algu masha normal, so bo mama ta haña sla, Bo a mira ku wela tambe a haña sla na modi papia, anto e ora ei bo ta haña esei normal ku si ora un dado momento bo tin un relashon ku bo tambe ta haña sla, anto ku ta asina mester ta, ta asina e ta hor kasi. Mi no sa si bo santa Maria tambe mei. No, esei esei ta net net mi pregunta pa pa Rehu pa Raul awe, pero bon ku bo bo a karte an Nasha. Nos manera di opvoeding e tin parti n'e kos aki? Nos a nos a suta nos yunan of nos ya nos a duna nan straf of of grita of zundra. E ta parti dje kos aki? So Sí, esei ta e sigur. basis ku nos ta haña. Sigur, e opvoeding, pero ami lo mare, lo mi mare mas na cultura. Na cultura, anto, wak paso tin tin diferente caso di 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 abuso caminda cu e wela ta pasa door di abuso, anto e e yu n'e momento ey, kendi e E señora, ku mi a bisa wela ora, mi a bisa un señora, ta pasa den abuso, anto e yu ta mira e abuso, anto e yu ta bisa e mama, ey pero dikon bo ta keda ku tata, laga nos, laga nos bai, e kos aki ta bon, di mester tum'é. E mama ta bisa el, bon ta ki, ta kon ta hasi, ken ta bai kria mi, ken ta bai kria nos, ken ta bai sostené nos, ken ta bai tuma nos, nos tin ku, nos tin ku wanta, pero tata stima nos, pero Ya, tin bia ta haña nervio. Ta bisa duna ki excuse ku ta. Okay? E yu ei ta lanta, anto e ta lanta den mesun situacion, den mesun mentalidad ku e lokual el a kostumbrá kuné. E tambe ta pasa den abuso, anto e tambe ta bisa mesun kos, pero mi por bai pasobra ta ken ta bai kria mi awor ei. Bon, anto e asuntu di di ken ta bai kria mi, bo ta yele masha tantu mes. E tin di ber ku opvoeding, ku kultura tambe dor ku nos a Vooral antes mayoria mucha ta lanta ku famianan ta lanta ku e mucha homber tin mas hasi tur kos. E mucha homber tin mas hunga futbol riba kaya, tin mas di yega kas lat, e mucha muhe tin ku keda kas. E mucha muhe ta den kas, so mucha muhe ta no tin mas hasi nada, no tin mas sali, no tin mas hasi nada. Anto mucha muhe Vooral antes, bo no tin mester di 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 tin trabou of bai studia of kiko pa bo bira nada pasobra bo tin ku sòru pa bo haña un hòmbu kasa kuné pa mantené bo. Anto e ora ei, n'e momento ku ku e haña e hòmber kasa kuné ke mantené ei, kiko ta ku e hòmbu hasi? E hende muhé no por bai pasobra e no tin entrada, e tin niun estudio, e no tin niun know-how. Plus e tin miedu, e ta insigur, e tin mentalidad di depende di hende, depende di homber, anto e ora e ta bai keda wanta e abuso. Kende mester bini un switch den e mentalidad, ta biniendo un un cambio den e sistema di educa, awor aki no ta mesun cos cu antes, pero nos tin un long way to go ainda. Bo por duna nos un idea, sin benta nomber of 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 bario of kiko ta, e kaso ka keda den bo kabes ku ta ku a tene bo tene bo bezig? Bo ta masha tantu mes tin. Atraves di aña mi pasobra mi tin mi ta bezig ku Voz Hubentud for di aña 2006 no. Anto kende ta masha tantu kaso mes nos ta mak mei. Bo a bisa sin menshoná nòmber, oke bon mi ta kere sin menshoná nòmber pero tin unu di e Esun mas erg ku a mak mei ta un señora ku mi tabata komandante di Brigada di Seguridat di Formashon. Brigada di Seguridat di Formashon ta hóbennan ku ta wòrdu di train den diferente kos pa por wak seguridat di mucha i hóben den karnaval, seú ku tur e aktividatnan grandinan. Bon, e ta un organisashon semi-militar, e ta kai bou Bos Hubentud. Awor, mi tabata traha na skol di polis e tempu ei. Pasobra mi ta docente di instructor di polis. Anto un señora a acerca mi. El a bisa mi, nan a mand'é cerca mi paso polis a mand'é cerca mi paso el a bai solicita pa bira polis, pero nan a bis'el cu nan ta tumando hende ora aki anto e ora ei. Bai cerca meneer de Wind, anto por ta tur estin bo por cuminsa cerca dje. Ok, el a bin cerca mi, anto el a bisa mi ke drenta brigada, ke eseinan como como lider. Anto mi di kuné, ok bon, anto e tempu ei tabata kon ta bisa ménos strukturá ku awor aki. Mi tata bisa bo gewoon bin djasabra awor. Anto e ora mi a bisa bin djasabra. Awor aki ta yen kos bo tin ku hasi pa bo por drenta, ku sport test ku yen kos. Um, e ban bisa bin djasabra awor el a bini, anto toevallig e temporada di nos tabatin les di zelfverdediging pa tur e muchanan, anto lidernan tambe ta pasa den dje. Anto e tabata dun mi hopi bon ku e les di zelfverdediging. Te ku karnaval a yega, anto nos a bai traha den karnaval. Despues di un dje marchanan ku nos a traha den dje, el a bèl mi anochi, bisa mi ku na yorando e tin problema ku su kasá, su kasá a dal e, su kasá a batié, e ke bai, e no sa ke hasi, e mester yudansa, e kasá ta menas'é ku tur e kosnan ei. Anto e ora ei mi a bèl Sheila Alberto, anto nos a kuminsá e proseso di buska yudansa a kuminsá. Bon, durante di e periodo kaminda nos tabata yudando e, e manera a hasi hopi breed, e manera drenta kas di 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 amigu, kima paña di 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 tur hende, hasi bochincha, yen kos. A yega e momento kaminda e mucha muhé tabata serka di bai Hulanda pa bai for di e situashon. El a disidí na último ora, ke tur kos tabata kla pa e bai Hulanda. El a disidí na último ora pa no bai Hulanda mas. Despues ku el a disidí di no bai Hulanda mas, el a sali kas un dia ta kana bai ku e bus pa e bai traha. E kasá a yega den outo banda dje, e kasá a bis'é pa e drenta e outo. El a drenta outo, despues di esei a bini bira bringamentu den outo. Den kareda e mucha muhé a bula sali for dje outo, kuminsá kore. E hòmber para e outo, kore su tras. E mucha muhé drenta kas di hende. Kore drenta kas, bai patras den kas, e hòmber a kore a drenta su tras, sigui bai. Nan a pasa kushina, e hòmber a kohe un kuchú den kushina, yega na e mucha muhé hink'é diferente bia, morto. Esei ta esun, ya, ku resultado di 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 resultado fatal. Bon, pero tambe tin tin un otro kaso kaminda esaki ta un hende hòmber ku ta frei un mucha muhé, e mucha muhé no tin mag di hasi nada, nada, bai niun kaminda, usa lipstick, nada. E hende hòmber aki henter su famia ta sostené ku nan ta di akuerdo ku e sistema di trata hende muhé ei. Hende hòmber aki a yega di basha gasolin riba e hende muhé pa kim'é, e no a kim'é si. E mucha muhé a a bai kas di su mamanan, e meneer a bai kas di e mamanan anochi kima outo di e famia. Di kua un nan a kima, el a kima un kachó tambe, e kachó a muri. Tene diferente kos, tene diferente kos. Terorisá e famia kompleto. Bo. Anto, último kaso ku mi ke menshoná awor aki, pasobra esaki ta ta e di hende muhénan adulto kaba, pero e ta pasa ku mucha muhénan yòn tambe. Por ehèmpel, Na Kòrsou aki tin un baimentu di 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 Renaissance riba dja bièrnè ku djasabra hóbennan ta bai Renaissance. Awor tin gainan grandi tambe ta bai, bai topa e mucha muhénan. Anto den kaso di e mucha muhé aki su amiga di skol a bis'é pa ban Renaissance. E ora el a bai. Pero e amiga a traha afsprak ku dos otro gai pa nan bai topa. E ora ei, un dje gainan, nan a topa, anto un dje gainan a kuminsá papia ku e mucha muhé ku mi ta bisa boso aki. Papia, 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 e mucha muhé a kuminsá gusta e gai, nan a kuminsá un un relashon di amigu, despues el bira relashon di frei. Anto poko poko e mucha hòmber a kuminsá hinka den e Mucha muhé su kabes ku niun hende no ke bo. Bo mama no ke bo, bo mama ta kontra bo, bo mama no stima bo. Ta ami stima bo. Ta ami ke bo, ta ami ta sòru bo. Anto e ta e ta sòru, e ta kumpra kos pa e mucha muhé eseinan. E kos a yega dje leu ei ku e mucha muhé tabata bula bentana anochi bai ke gai. Anto promé ku e mama lanta, e tabata trese e mucha muhé bèk. Konsekuensia ta ku e mucha muhé no por keda lantá na skol, e no por studia mas, paso E ta pasa henter anochi lantá. E un momento kaminda e gai ta bai ku e mucha muhé, nan ta tene relashon. Anto despues di un par di dia, nan ta tene relashon, anto despues ku nan kaba, porta ta habri, ta bini un par di gai mas, anto e gai ta bisa mucha muhé, awor aki mi bròdernan tambe ke drumi ku bo, bo tin ku drumi ku mi bròdernan tambe. Anto e mucha muhé no por bisa nada, e tin ku hasi el gewoon. Anto ta yega un kaminda ku e mucha muhé ta wòrdu menasá na morto. Si bo no hasi e kosnan, anto tin un kaminda ku e tin ku usa, e tin ku kuminsá usa droga tambe. Bon, pero e e kosnan aki ta kosnan inkreibel ku ta pasa na Kòrsou, pero e ta pasa anto ta ta organisashonnan di hopi hende. E kos ku mi bisa de laster aki no ta no ta un hende dos hende, no. Ta henter un grupo ta orkestrá e kosnan aki, ta kosnan planeá, organisá. Anto ta pasa na Kòrsou tambe, lamentablemente. Yes. Nasha, kon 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 bo sinti bo ku bo tende esaki? No, Kon leu nos ora ta? bo tende, si, ora bo tende e e historianan aki di hendenan ku um, ta profesional den e e e materia, um, E ta duna mi mas forsa pa mi bisa si, ban dal bai ku e kampaña, ban yuda konsientisá, ban yuda rekoudá fondo pasobra manera Raul a bisa awor ei sèn ta hunga un ròl importante. Hopi dje fundashonnan no ta hañando supsidio awor aki di gobièrnu. Mi ta kere ku Ta, mi ta hopi gradisí na bo tambe Dairon ku bo ta partisipá pasobra bo ta un hende, mi ke men bo ta un role model pa hopi hende. Di bo karakter, no solamente pa lokual nan ba hasi afó, pero den e tiki tempu ku mi konosé bo, mi ta mira ku bo ta un hende ku un kurason grandi anto ku realmente gana di yuda tambe. Mi ta kere nos mester ranka sali duru, anto no ta manera bo ta bisa mi semper Coincidencia no ta existi, anto ta berdad, mi ta kere coincidencia no ta existi. No ta por nada cu e luna aki ta luna cu dia 25 ta dia mundial di violencia domestico. No ta por nada cu Ministerio di Husticia tambe a cuminsa un campaña, gobierno a cuminsa un campaña tambe rond di e topico aki. E luna aki ta bay tin un campaña fuerte. M'a mira trabounan to m'a tene, m'a kombersá ku hopi hende profeshonalnan den field ku ta konta mi kuantu kos ya kaba a wòrdu hasí i ta wòrdu hasí pa konsientisá ke men nos no ta esunnan ku ta bai inventá e wiel pasobra e wiel a wòrdu inventá kaba anto úniko kos ku nos mester hasi ta uni forsa ku mas tantu organisashon mas tantu hende posibel pa nos por hasi e kampaña aki eksitoso pa bini un shelter i pa bini un inloopcentrum ku ta mesun importante ku un shelter. Anto mi ta kere e kombinashon di e inloopcentrum ku e shelter eigenlijk ta lokual nos mester. Anto awor aki ta e momentu, nos kampaña ta bai dura tres luna, e kampaña ku Shelter Domestic Violence ta bai hiba, pero mi ta kere ku ta e momentu realmente pa nos pone speed anto wak kon huntu nos ta yega na solushonnan duradero pa e problema aki. Mi ta kere esei sigur. Nos a kuminsá manera bo san sa ayera ku nos página riba Facebook. Nos tin un página ku yama Shelter Domestic Violence Curaçao, dus mi kier pidi tur hende like i share e página mas tantu posibel. Banda dje esei nos tin tambe un website ku ta www.ksd.cw. Anto riba e website aki bo ta haña mas informashon, bo por mira tambe videonan di nos diferente lidernan di organisashonnan ku wòrdu grabá kaba. Bo ta haña e página di donashon ku ta importante i algu ku tambe ta hopi importante bo ta haña e parti di boluntario. Nos ta bezig ta buskando boluntarionan tambe pa yuda e proyekto aki krese. Ke mi manera mi a bisa, mi ta bolbe ripití un bia mas, nos no ta trahando nos so, nos tin un grupo grandi di hende ku ta yudando nos, nos tin mas organisashon ku ta yudando. Tur kos ta bin huntu na e momentu adekuá. Anto, ya, mi ta kere meskos ku e proyekto di pakete di kuminda, esun aki tambe mester i lo bira un éksito. Gabi, mi ta kere ta bon, ta bon ora pa bo laga mira. Ki tin? Si, promé promé nos bai na maña algun pregunta ki nan laga mi laga mi menshoná nan pa pa dirigi na Raul por ehèmpel. Raul pregunta si bo san haña sufisiente sufisiente fondo lo por absolvé gangnan por ta via kanalnan hurídiko nan ta puntra mi kinan por ta huntu ku OM, polis anto yega na konsientisá e gruponan aki por ta dirigí pa tende ki stòp ku tipo di aktonan asina aki? Um, ja, esei ta un pregunta hopi grandi. Um, tin, tin hopi factor ku bo tin ku tene kuenta kuné. Pasobra e gangnan aki, uh, manera bo bisa awor e, di, di, di e abusadornan ku ta, ku ta doktriná, ku ta, ku ta dominá mentalmente e, e hende muhénan. Awel, e hendenan ku ta na kabes di gangnan aki ta uh, nan a doktriná e, e E miembronan dje gangnan dje profundo ei, dje dje bon ei, ku ta kasi manera un religion e e e gang ta pa nan awor aki. Ke mende por ta si bo kuminsá ku mucha, no, bo ta evitá e asuntu di gang aki mas fásil, pero e gangnan ku ta eksistí kaba Segun mi, mi opinion ta ke ta un tiki moeilijk, pasobra nan ta, nan tin nan sistema di pensa kaba, nan tin nan belief system kaba, anto pa bo bai konvensé nan ku nan ta robes, ta un tiki moeilijk. Pero si bo tin e sistema, si bo tin e fondonan, bo por, bo por hasi algu semper. Mesun kos ku e e gangnan, kon ta bisa? E sistema, e lifestyle di gang, laat mi bisa asina, e lifestyle di gang, bo ta, bo ta siñ'el dor di wak pelicula cu videoclip, esei, no? Sí. Si bo no sa kico ta gang, si bo no sa con ta cana cu, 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 cu arma, bo wak pelicula, bo wak videoclip, bo, bo ta siña papia, cana, haci tur cos maneranan. Si nos por haña suficiente fondo pa traha peliculanan y videoclip cu ta contraresta e cosnan, Mi ta kere nos ta riba bon kaminda, anto ku tambe na skolnan tambe, pero e ta e ta un trabou hopi duro, hopi duro pasobra hendenan aki si ta hopi sènnan ta hinka den e videoclip ku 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 e pelikulanan aki. Mi no ta komprondé e pakiko ku por ehèmpel bo mester usa mucha muhernan kasi sunu den e videoclipnan. Ambo si. Pero esei ta un kos ku ta wòrdu aseptá, no? Antes na radionan tur tur muzik ta wòrdu, tur kantika ta wòrdu di screen. Bon, nan tabata toka nan mes si nan tin palabra malu. Despues nan a kuminsá toka nan ku e bip den palabra malunan. Awor aki no tin bip ni nada, awor aki ta gewoon clear bo ta hañ'el manera e ta ku palabra malu ku tur kos. Normal, manera nada un pasa. Bon, anto e nos ta bayendo un tiki atras eigenlijk na lugar di stop e kosnan. Juist. Sí, correcto, correcto. Ok, laga mi mustra algun video ku nos tin aki nanan, algun imagen, ku ta sumamente importante pa nos por kompartí ku nos hendenan awe. Mi nomber ta Jeanne Henriquez. Violencia domestico ta un crimen y mester keda combati na un manera structuralmente. Parti di esey ta cu nos mester soru pa lugarnan safe, sigur, pa e hende muhe y nan yunan cu a bira victima di e violencia aki. Ta p'esei nos mester bo sosten i bo donashon. Building hopes and changing lives. Mi nòmber ta Geraldine Schepenvoer Paris i mi ta forma parti di direktiva di Kòrsou Solidario i Duradero. Violensia doméstiko ta un problema hopi grandi aki na Kòrsou i durante di Covid nos por a mira un oumento drástiko. Ta p'esei nos ta uni forsa pa kombatí violensia doméstiko. Building hopes and changing lives. Huiselijk geweld is niet normaal. Huiselijk geweld is een misdaad en moet keihard worden aangepakt. Ik ben Nadine Roos van Paradise FM en ik vind dat elke vrouw een plek moet hebben om veilig naar huis toe te kunnen gaan. Als dat er niet is, dan moet het er ergens anders zijn. Daarom ondersteunen wij van Paradise FM deze nieuwe opvanglocatie tegen huiselijk geweld. Building hope and changing lives. Juist. Nou, zo, keda na abo aki di splika kiko e shelter ta enserá anto kiko tur tin rond di dje. Sí, mi ta kere ta bon um, te tambe ku Raúl ta nos promé invitado den programa, nos bai tin kuater. Pero um, Raúl a papia awor di un programa, por ehèmpel, di empoderá hende muhé mentalmente i físikamente. Pero manera esei lo bai tin mas um, programa, diferente programanan den e shelter. Ke men di ku e shelter no ta djis un shelter kaminda e hende muhé òf e hende e víktima, laga nos yama e víktima, ta bai su so òf ku su yunan pa e skonde despues di kuater sinku dia ate afó atrobe pasobra no a hasi nada henter dia televishon el a sinta wak anto verder e no a wòrdu empoderá. Ke men di no ta solamente un lugá pa skonde e ta, e ta un lugá realmente pa bo hasi e hende muhé ei kompleto bèk di nobo òf òf kompleto pasobra tin ora nunka bo tin hende muhé ku nunka no tabata kompleto na modi papia te ora ku nan no wòrdu haña yudansa. Ke men di mi ta kere ku un shelter duradero ta nesesario. Un shelter duradero kaminda ku realmente e hende muhé ta drenta, bo ta empoder'é físikamente, mentalmente, pero tambe finansiera finansiero ekonómikamente pa e por realmente sali for dje nannan anto integrá bèk komunidat di un forma ku e tambe por partisipá di un forma kompletamente independiente di kualke hende, sea ku ta hende hòmber òf hende muhé. Ke men di mi ta kere ku esei ta sumamente importante, ta p'esei ta bon ku tin e shelter nobo aki ta bai bini, pero tambe vooral hopi bon ku ta bai tin e inloopcentrum tambe. Anto pa tur e dos proyektonan aki nos ta trahando. Nos ta trahando pa e shelter, pero nos ta trahando tambe pa e inloopcentrum, pasobra nan ta eigenlijk mará na otro. Bo por mira nan lòs for di otro, pasobra bo no tin no tin sentido solamente pa bo tin hende muhé den un shelter ku despues di dos tres dia atrobe ta sinta na kas di un amiga, despues finalmente tòg den e situashon ku nan ta, nan ta bai bèk seka e hòmber na kas. Ke mende mi ta kere ku esei ta gewoon hopi bon ku e shelter ta bai bini, anto ku nos ta bai yuda pa e shelter bini tambe. Nos ta bai hiba e kampaña aki, nos a kuminsá ayera eigenlijk ofishal, nos lo sigui te mas o ménos kuminsá e promé siman di febrüari otro aña, dus e ta bai ta un kampaña bastante largu, bosan lo mira nos mas i mas i mas riba medianan medionan sosial, pero tambe podise na televishon, na radio, pasobra nos ta bai buska sosten pa e proyecto e dos proyectonan aki eigenlijk cu nos por yama nan un proyecto den uno pero e ta e ta necesario anto p'esaki ami realmente mi ta kere realmente cu nos como ciudadano tambe aparte di locual gobierno ta haci of keda sin haci nos como ciudadano mester sòru tambe pa nos por yuda di cualke forma cu nos por. Nos mester ta empátiko, nos mester ta solidario, anto nos mester ta kla pa yuda di e forma ku nos por. Anto no ta importá si ta ku sèn ba yuda òf ta sea boluntario òf ta share ba share òf ta like ba like, pero e e tipo di proyektonan sosial aki ta proyektonan pa komunidat, pa progreso di nos mes komunidat, ke nan ta mas nesesario. Anto mi ta kere ku kada uno di nos tin un ban bisa un stenchi, un bo por bo por kontribuí na mes manera ku e proyekto aki. Ke men di mi ke invitá tur hende tambe pa ora ku nan mira postnan pasa riba social media, share, papia ku bo amigunan. Laga nos laga e problemátiko bira aki bira algu ku nos por papia habrí over di dje. Pasobra, wak, lokual nos tatanan ku nos mamanan, nos abuelonan a biba, e manera ku nan a biba, no ta e mundu mas di awe. Pa esnan ku ta biba na Hulanda, nos sa ku. E sistema di biba, di pensa ta masha otro. Nos ta papia habrí over di hopi kos. Tin masha tiki kos mes ku ta tabú pasobra nos a siña papia over di kosnan, tantu kosnan bunita komo kosnan mahos. Anto serka nos na Kòrsou tambe bo ta mira ku e hubentut, e generashon mas hóben, nan tambe bo ta mira ku nan ta mas outgoing kaba ku esunnan mas grandi. Ke men di ami realmente kier pidi tur hende, hende muhé, hende hòmber, bo ta pasando den algu, papia ku un hende, papia ku bo ruman, papia ku bo mama, papia ku un amigu, papia ku un jefrou na skol òf un meneer. Pero kombers'é ku un hende. Mi ta kere ku e problema aki ta un problema sigur ku mi ta bisa ku lo e wòrdu solushoná pasobra rònt mundu bo tin violensia doméstiko, manera Raul a bisa tin motibu dikon tambe tin violensia doméstiko, anto esei no ta un èksküs pa esaki, pero hopi bia manera nos a papia anteriormente bo ta mira ku hopi di e e agresornan mes a pasa den sierto situashonnan, pero mi ta kere si ku nos huntu nos por baha e kasonan di violensia doméstiko. Pero e ta bai tuma tempu. Mi ta kere e kampaña aki ta un bon forma pa start, anto dje aki nos ta sigui. Sigur, sigur. Um, mi ta mira un reakshon aki nanan, anto mi ta kere ta hustamente loke nos ta pidi aki nanan. Um, meneer Henry Isenia ta bisa violensia doméstiko aki na Hulanda bo ta ñe bo ta ña bo ku e chèns ta eksistí ku nan ta pone bo um, mi ta kere ku den un safe house blijf van mijn lijf. Pa despues resulta um, bek den un coöperatie que men pa e por pick up su vida bek. Mi ta puntra kon e ta hinká den otro na Kòrsou. Ta hustamente algo asina aki ta lokual ku nos ke purba na krea awor aki um, na Kòrsou, tòg Nasha? E blijf van mijn lijf huis, komo di? Sí. Ik meen justamente algo manera blijf van mijn lijf huis ta creando awor aki for di aki nam na Kòrsou moda ku ora ku hende ta den e kaso nan sinti ku ta ken ke un kamino ratu moda ke por pick up su bida bek pero ku e edukashon ku e empoderashon nesesario pa hende por realmente pick up su bida bek tambe. Exacto. Sí. Sí, anto banda dje esei, e shelter aki naturalmente lo e traha ku boluntarionan pero tambe ku profeshonalnan, pasobra bo mester di tur dos. Anto e boluntarionan hopi bia ta ex profeshonalnan tambe, ke men di bo tin e mix ei ku ta hopi hopi bon mi mes ta haña semper. Pero tambe bo tin e parti ku nan ke ta self-sustaining, ke men nan mes ke zòrg pa tambe por por ehèmpel Bo ta planta den kurá, bo ta sembra, bo ta bo ta bo ta kosechá fruta ku bèrdura. Ke men di pa siña e hende muhénan eseinan tambe, pasobra no lubidá ku e parti di violensia doméstiko di dependé di un hende hòmber òf un hende muhé, den e kaso di nos, seka nos hopi bia un hende muhé ku ta dependé di un hende hòmber finansieramente, ta tambe ta un dje motibunan hopi bia ku e hende muhé no ta durf bai For di kas pasobra ku e no sa kon otro tin ku hasi pa e ku su yunan kome si e hasi el. Ke men di ku e parti ei ta importante pa siña nan traha algu algu ku man, artesania òf kosnan ku nan por bende fásil òf traha algu di kome den kushina, siña traha pastechi ku Johnny Cake. En todo kaso pa ora ku nan sali Tambe nan mes por yuda nan mes financieramente. Entonces esey ta echt sumamente importante, Gravier. E ta echt hopi importante pasobra cu si bo sali for di un safe house, anto bo no ta un hende cu por para bo bo pia, bo mes por cria bo mes cu bo yunan, bo ta keda den e cadena ey, den e circulo ey mara. Correcto. Correcto. Mi, mi ke agrega algo na dje tambe. Um, uh, e sistema ku nan ta pa ke cosa ki anda na Hulanda, no inga den, nos no digo inga den nos cabeza ku e mesmo sistema bij tra na na Kòrsou. Di kon Hulanda qua oppervlakte, qua infrastructura ta hopi otro for di Kòrsou. Si un sowieso violencia doméstiko ta castigabel. Ora bo hasi un aangifte, bo tin un strafblad of bo tin bo bai dilanti hues, bo tin ku take responsibility, bo ta haña straf. Ku straf na Kòrsou, si abo si ta bo falta ku ami haña straf, ora mi kaba ku mi straf, mi ta bin tuma represaya. Bo por verplaats wende na banda bou, pero tin ku keda bin kumpra kos den Punda. Na Hulanda ta otro, bo verplaats wende na otro stad, e ta e ta depende di e stad ei. Esei ta un kos ku tambe nos no tin ku nos no tin ku lubidá riba dje i tambe para ketu despues kon ta bai hasié. Mi ta kere esaki si ta un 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 trabou pa Ministerio di Hustisia. Mi ta kere lo mester tin hende di nan ta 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 skuchando, si no masha nos mes ta buska kontakto ku nan. Pero ta sierto kosnan ku mester wòrdu mester wòrdu bon pensá si. Mi ta wak awaki direkshon di Raul. Kon kon Raul, ki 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 bo por bisa òf ki ki bo ta duna e e víktima ku ta pasando awor aki den e den e violensia doméstiko? Ki bo ki bo ta dun'é? Ki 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 handvat e tin? Unda e por bai? Ke tin ku hasi? Òf hendenan ku ta mira, bisiña, mi sa. Ki ki konseho bo ke men mi por duna? Si, ki konseho si. Bo e konseho ta bo ta pasando den abuso doméstiko, bo ta den peliger, okay, bo por bo por gewoon keda aña sla, pero e kos mas pió ku bo pasa ta ku bo por muri. Bon, pasobra el a yega e pasa, no un biaha su manera mi a splika awor, pero el a pasa diferente bia. Bo okay, bo ta den peliger. Bo tin ku buska yudansa. Por ta bo no tin e akseso pa yega na e yudansa bo mes dirèkt, pero si bo tin un hende ku bo ta konfia, un hende ku ku por yuda bo, laga e splik'é e situashon, enton laga e buska yudansa pa bo na e diferente instanshanan. Bon, ku tin pa yuda. Naturalmente e promé instansha ku bo tin ku buska yudansa ke ta polis, nuebe uno uno. Bon, anto tin tambe slachtofferhulp ku diferente otro instansha ku ku bo por pidi yudansa na dje, anto bo por yega na dje. E polisnan mes por yuda bo yega na tur e instanshanan. Bon, pero e promé kos ta yama polis. No tene miedu, pasobra e enemigu, sorry, e e abusador ta buska moda di hinka miedu den bo. Anto ora e hinka miedu den bo, e dor di e miedu ei e ta dominá bo. Bon, no tene miedu, òf si bo tin miedu, hasi lokual bo tin ku hasi tòg, buska yudansa tòg. Bon, hasié ku miedu, hasié tòg, buska yudansa. Laga un hende ku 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 bo ta konfia yuda bo tuma kontakto ku polis pa bo por sali for di situashon i pasobra bos por bira hopi mas pió pa bo i e yunan tambe. So hopi kaso tambe tin kaminda e e abusador ta menasá e hende muhé ku e ta bai mata e yunan. Pero pa e yunan e hende muhé ta keda den e situashon. Bo ta benti e tin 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 ya e ta hopi grave e situashonnan di di violensia doméstiko aki. Anto maske hendenan tin miedu mester buska yudansa tòg paso bo no buska yudansa kos por pasa bo anto bo bo pensa ku si kos lo pasa bo si si bo buska yudansa tambe ta mesun leu bo keda. Bo ta mende tuma e risiko, buska yudansa, bo por skapa bo bida i di bo yunan. Hopi bon konseho. Kere ku e ke konseho a. Cristina, mi por un apurupurato pa bo sigui Javier? Den e kampaña ku nos ta bai hiba, nos ta bai kuminsá un loke nan ta yama un deelkampaña tambe. Anto den e deelkampaña aki nos ta pidi Hopi hende hòmber, pasobra nos kier e sosten di e hende hòmbernan, pasobra nos sa ku tin hopi hende hòmber ta sostené e kousa aki tambe. Anto nos sa tambe ku no ta tur hende hòmber ta bati hende muhé, pasobra hopi bia ami mes bibá na Hulanda, mi ta traha den e sektor di hustisia, mi ta tende hopi bia, ai si, pero bo san hende hòmbernan ta masha violento, bo san hende hòmbernan ta kisa man, bo san hende hòmbernan ta kòrta orea. Pero locual mi ke bisa ke esey ta nos sa cu no ta asina, no ta tur hende homber, anto no ta mas e gran mayoria di nos hende hombernan tampoco, ke men di nos ta pidiendo, anto nos ta hañando hopi respons riba esaki, hopi hende cu a graba video caba anto ta mandando pa nos, anto nos ta hopi gradici pa esaki, pero pe del campaña aki nos ke sigui pidi mas hende homber. Por fabor, den un video di dies seconde pa 30 seconde. Bo tambe splika i bisa dikon bo ta kontra di violensia doméstiko. Bo por bisa simpelmente tambe ku bo ta kontra di violensia doméstiko. Bo ta kontra di violensia en general, tin mag tambe. Anto mi ta kere ku mas nos share e kos aki, mas nos keda konsientisá, mas nos papia ku otro tokante di e tópiko aki, mihó. Javier, mi sa si bo por pasa e video pa komo ehèmpel nan wak kon e ta. Hey mi rumannan kon ta? Ami Juniel Adelina ta hopi kontra di violensia domestiko. Asina ta ban uni i kita e violensia domestiko duna mas amor i atenshon na nos parehanan. Bon, spera di konta ku bo. Sí, wanneer bo ta mira un video hopi simpel, um, e no ta grabé, grabá profesionalmente, e mes ta graba su mes papiando, pero e tambe ta spreek su mes uit contra di um, violencia doméstica, donde esei nos ke bai pidi e luna di november, ta bai ta e luna di nos hende hombernan como embahador um, di e proyecto Shelter Domestic Violence Curaçao. Anto mas hende homber, mihó. Sigur, sigur. Ey, Shonan, nos a bula nos eh, tempo kinanan. Mi ta kere ta momento pa nos ban finalisa. Mi sa ken ta tuma e, e ultimo palabra de parte aki. Nasha, Dairon, Raul. Mi ke laga toch e No, ami, palabra ami pa nos. invitado mi ta, kise, ami ta atras. Nos ke laga e Raul, palabra Raul, pa Raul ta VIP. Sí, Raul ta VIP. Ok, um, na primer lugar, danki pa e invitacion. Um, e tipo di programanan ki ta hopi importante. Danki pa e iniciativa di um, busca e, e fondonan pa logra e, e shelter y e inloopcenter tambe. Um, mester di hendenan uh, ku ta ku ta worry ku otro hende. Bo? Um, ki mi por bisa, ademas di tur e kos ku mi bisa kaba, violensia ta un kos ku ta bini ora bo no por pensa. Si bo por pensa, si bo nivel di pensamentu, si bo tin un nivel di pensamentu, e ora bo no ta rekurí na violensia djeliei. Bo ta bo ta rekurí na violensia ora bo bira den peliger. Pero no gewoon ora un hende papia un kos ku bo, òf ora un hende trapa bo pia, òf un hende un hende muhé kòrta bo orea, bo ta rekurí na violensia. Violensia ta un kos robes. Si e hende kòrta bo orea, lokual bo tin ku hasi ta rabia, bai. Okay? Separá, divorsiá ku e bo kosnan bo bai. Òf bo ta pordoná e hende enton bo ta keda, pero bo no ta dal. Pasobra bo no ta doño di e hende, e no ta bo propiedat e ta ku bo por dal e hasi lokual bo ke kuné. Bo e hasi kos ku bo no gusta, e ora bo tin ku resolvé e situashon, tuma bo desishon, sea bo ta bai òf bo ta keda, pero sin violensha. Anto si bo si bo hasi e kosnan for di e punto di e e kon ta bisa e punto di salida ku ta amor, e ora ei ta hopi moeilijk pa un kos bai robes. Bon, ke men di na lugá di e violensha, laga nos hinka amor den den tur hende, fo'i chikitu, anto demostrá amor, tu lo bo haña amor bèk, anto tur konflikto bo por resolvé e ora ei. Anto esei ta buta ku ta bai tin ménos mester di polis, ménos mester di di shelter ku tur e kosnan. Pero na promé lugá nos mester di hinka amor den den tur kurason. Anto mi sa ku nos a pasa tempu kaba pero por duna un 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 Sí, tal bai. M'an yega di di bèl un radio, un di radio stashonnan popular ku tin na Kòrsou aki, pasobra ta tin un programa di meinta ku dos DJ. Anto e DJ-nan tabata duna oportunidat pa hendenan yama pa duna nan punto over di kon ta trata hende muhé, si ta dal hende muhé òf nò. Anto un un hende a bèl, un hende hòmber a bèl, anto el a bisa ku ya bo sa yawe, bo sa tin bia bo tin ku dal e muhé si, paso bo tin ku mustra ku ku ta bo te hòmber, bo tin ku dal e muhé tin bia. E DJ-nan a kontestá ku yawe nos ta nos ta nos ta respetá bo punto, pero ya nos no ta bo sa un kos hopi suave. Anto e ora mi a bèl, mi a bisa nan ku ey boso no por. Bisa e e manera ku bo ta respetá su punto, pasobra bo no por respetá e punto ei. E punto ei bo no por respetá, bo tin ku bisa e manera ku e ta robes. Awor ke a pasa e ora e DJ a kuminsá un diskushon ku mi na lugá di bai di akuerdo ku mi komprondé e situashon. Te mende bo ta yaña bo ku hendenan den posishonnan klave di di den media ku no ta kualifiká pa por papia over di sierto tópikonan. Bo mende anto esei ta un dje puntonan. Bo mester por papia over dje tópiko, bo mester ta bo kon bisa bo mester bo mester a wòrdu eduká over di e tópiko. Bo tin ku buska informashon pa bo sa kiko bo tin ku kiko bo por papia si òf no. Pasobra e situashon ta hopi grave. Hendenan den media, hendenan den farándula tin hopi influensha riba lokual ta pasa ku vooral hubentut na Kòrsou aki. Anto si bo papia kos robes, bo por influenshá e hendenan robes, bo ta nan ku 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 nan ta kere ku e kos robes ku bo papia ta e kos korekto. Shownan, danki pa oportunidat, Dios bendishoná bosan, danki pa e e chèns aki, danki pa e trabou ku bosan ta hasi. Anto mi ta spera di ku nos por topa pronto personalmente. Anto sigui ku e trabounan, keda strong. Danki. Masha danki. Cuida. Okay. Masha, masha. Mi kier a dis bisa algo, nos ta bai tin tres programa mas, um, dus esaki tabata e promé. Mi no sa, Dairon, si esun próximo lo ta djadumingo otro siman. Gra Gravier, no sa, nos mester bespreken ainda of ta djabièrnè of djadumingu. Um, nos ta wak, pero en todo caso nos ta bai tin algun invitadonan mas tambe masha masha interesante mes pa sigui amplia den e tópiko aki. Um, un danki mas uh, di kurason pa bo, Raúl, pasobra nos no por ta tin un mihó invitado pa kuminsá e programa. Anto laga nos uh, um, spera ku Banda di konsientisá nos por yuda rekaudá fondo pa bosnan. Danki. Ok, Saran, chau chau. Chau. Mi nomber ta Jeanne Henriquez. Violencia domestico ta un crimen y mester keda combati na un manera structuralmente. Parti di esey ta cu nos mester soru pa lugarnan safe, sigur, Pa e hende muhé i nan yunan ku a bira víktima di e violensia aki. Ta p'esei nos mester bo sosten i bo donashon. Building hope and changing lives. Mi nòmber ta Geraldine Schepenvoer Paris i mi ta forma parti di direktiva di Kòrsou Solidario i Duradero. Violensia doméstiko ta un problema hopi grandi aki na Kòrsou i durante di Covid nos por a mira un oumento drástiko. Ta p'esei nos ta uni forsa pa kombatí violensia doméstiko. Building hopes and changing lives. Huiselijk geweld is niet normaal. Huiselijk geweld is een misdaad en moet keihard worden aangepakt. Ik ben Nadine Roos van Paradise FM en ik vind dat elke vrouw een plek moet hebben om veilig naar huis toe te kunnen gaan. Als dat er niet is, dan moet het er ergens anders zijn. Daarom ondersteunen wij van Paradise FM deze nieuwe opvanglocatie tegen huiselijk geweld. Building hope and changing lives.